Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang i hrawmṭi hna u sih. March thla ni 8, 2026, Zarhpi ni, a voikhat Baibal relnak. Exodus a ngan 17 a hme 3 in 7 tiang. Sihmanhsehlaw mi cu an ti a hal tuk i Moses cu an zaihnawh i zeicahdah Izipt ram khan na kan chuahpi? Kanmah he kan fale he kan saṭil he tihal in thah awkah maw na kan chuahpi? an ti. Moses nih Bawipa sinah khan thla fakpi in a cam i, Hi mi hna hi zeitindah ka tuah hna lai? Atu hi lung in an cheh zong an ka cheh sual ko lai, a ti. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Israel mi hruaitu pawl kha tlawmpal in i sawm hna law zapi hmaiah va kal u. Tiva na tuknak na ṭhengṭhunh kha i lak law va kal. Horeb Tlang lungpi cungah khan na hmaiah ka rak dir lai. Lungpi cu na tuk lai i mizapi din awkah ti a chuak lai, a ti. Moses nih Israel mi hruaitu pawl hmaiah cun cu bantuk cun a tuah. Cuka hmun ka hneksaknak ti le siknak ti in a min ah kawh a si. Zeicahtiah Israel mi cu Bawipa he khan an i si i Bawipa hi kanmah lei ah a ṭang maw ṭang lo dah tiin an hnekser ruangah khan cuticun min an sak cu a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal Thiang relnak Rom a ngan panga a hme pakhat in pahnih, panga in pariat tiang. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak cungah cun a kan luhpi i cu cungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kha kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan thengte ah cun miṭha lomi kan caah Khrih kha a thi. Miṭha caah cun thih ngamh zong an um phum hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter: Kannih cu misual kan si ko rih lioah hin Khrih cu kan caah a thi. Mah hi Bawi Khrih thawngṭha bia a si. Ulna chan zarthumnak. Hi ulna chan zarthumnak ah kan relmi Baibal vialte hi a bidah kan zoh ahcu Jesuh Khrih nih kan nunnak vialte kha kan zohkhenh timi kha a tlangpi ah kan zoh lai i cun Exodus Baibal kan rel hmasa hna le cun Salm kan relmi a ngan 95 in le cun Baibal vialte kan relnak Rom a ngan panga chung le cun thawngṭha bia ah Johan a ngan pali a hme panga in 42 tiang kha si. Hi cucu nihin ah Lent zong a si i kanmah zumtu vialte hna le vawlei mi vialte nih Mirang nih cu leave the old just behind, drink from the living water. Cucu Jesuh le Samaria tarnu i bia an i ruahnak te le nunnak a thlengnak te kha kan hmuh. Hi na ti thaw a hlun kha kaltak law nunnak ti thawl ah thar te kha din ko timi kha kan Lai holh te cu nihin ah kan ruat ṭhan lai. Cucaah kan ti halmi hi Israel miphun pawl mibu hna kan ti hal tikah Moses in khan an hal lengmang, an zai lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih mah vialte kha a phil lo, an thlacamnak le an zainak vialte zong kha Moses nih Pathian kha a chim tikah cucu Pathian nih a pek hna timi zong kha kan hmuh. Cu Jesuh Khrih kong ah kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a nungmi ti kha a kan pek khawh timi. Amah zong nih Samaria tanu zong kha na ka pekmi ti cu ka ti hal than lai. Sihmanhsehlaw kan pekmi ti cu zungzal in nunnak si lai, zungzal nunnak si lai ti. Cucu Jesuh Khrih nih nihin ah nunnak ti cu amah sinah um ti cu fiang te a kan cawnpiak. Cucaah Israel miphun pawl nih Pathian sinah kan ti hal ti an au, an zai. Moses nih cucu Pathian sinah ramcar chungah kha Pathian nih kha cu ti cu a pek ṭhan ti ah kha an i lawm ngai. Cucu nihin ah vawlei kan nunnak kha cu bantuk si. I thawngṭha bia Samaria tunu le nume Jesuh kong kha kan zoh tiah Israel miphun bantuk kha nihin ah a cawnpiak ve ti kan hmuh. Cucaah Israel mi nih cu bantuk in kanmah zong nihin kan nunnak tiah Pathian sinah ralchan i kan nunnak zong kha tampi um lai. Ralchan in Pathian kan nun maw? Pathian he nihin ah dotlai in kan nun maw ti kan ruah ṭhan he. Cucaah kan thlacamnak le hihi a tling lo ti kan lung a tling lo tiah Pathian kan zai maw kan au hna maw timi zong kha nihin ah Pathian sual kan phawt maw? Nangmah le keimah nih kan nun ah Pathian sual phawtmi kan si maw ti zong kha ruah ṭhan u sih. Cucaah Samaritan nu hi kanmah vawlei mi aiawt in kha Pathian Jesuh Khrih ah bia a ruahmi an si timi zong kha nihin tha tein ruat u sih. Cucaah hika kan zoh ti ahcun kan nun hlun, kan ti ṭhawl a hlunmi kha kaltak ding a si. Kan ruah ning, kan zum ning, kan um ning, mah vialte kha Samaritan nu kha Jesuh Khrih nih a chim tikah mah vialte a ti ṭhawl hlun kha a kaltak ti kha kan hmuh. Cucu kanmah zong nih nun thlennak kha nihin ah kan ruah ṭhan he. Cucaah mah vialte kha ti ṭhawl hlun he a lomi authority, power, social media, position a timi Mirang nih အဲ့ဒါလို မိမိတို့ ပိုင်ဆိုင်တဲ့ လောက ပိုင်ဆိုင် ပစ္စည်း ဥစ္စာတွေ အားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ ကြည့်မယ်ဆိုရင် ဘာနဲ့ တူတယ်လဲဆိုတော့ ခရစ်တော်သခင် နဲ့ စကားပြောတဲ့ စမာရိတမျိုးသမီးဟာ သူ့ရဲ့ ဘဝအဟောင်း အဲ့ဒီ သူ့ရဲ့ ရေအိုးကြီးအဟောင်းကို သူက စွန့်ပစ်ပြီးမှ သူ့ ဘဝသစ်ကို ပြန် ပြောင်းလဲတယ်လို့ လောက ပစ္စည်း ဥစ္စာတွေ ကောင်မကတနာတွေ အာဏာတွေ ဒါတွေ မက်မောတဲ့ စာတွေကို အားလုံး ကျွန်တော်တို့ စွန့်လွှတ်ရမယ်။ စွန့်လွှတ်ပြီးတော့ ခရစ်တော် ကံ ပယ်ပြီး ဇုံဇာ နုနာ တီ ခ ကံ တင်လာ အဲ့တော့ ထာဝရ အသက်ကို ပေးသော အဲ့ဒီ ခရစ်တော်သခင် ပေးမယ့် ရေဟာ ထာဝရ အသက် ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ပြန်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ ဘဝမှာ ပြန်လည်ပြီးတော့ သုံးသပ်ပြီးတော့ ခရစ်တော်သခင်နဲ့ အသက်ရှင်သော အသက်နဲ့ အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ နေထိုင်အောင် ကြိုးစားမယ်။ ယေရှု nih lam phuntling kha kan hruai. Amah i lam na kan hruai kan cawnpiak lam phuntling. အဲ့တော့ ခရစ်တော်သခင် က သွန်သင်တဲ့အချိန်မှာ နည်းမျိုးစုံနဲ့ မှန်ကန်သော လမ်းကို ကျွန်တော်တို့ ရောက်နိုင်ရန်အတွက် အမျိုးစုံနဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို သွန်သင်တယ်။ Cucaah kan ti harnak vialte le Jesuh Khrih harnak vialte kan pek lai. ခရစ်တော် အားလုံး ကျွန်တော်တို့ အပ်နှံရမယ်။ ပေးရရမယ်။ ဒုက္ခ ခက်ခဲ ကြုံတဲ့အချိန်မှာ ရေငတ်တယ်လို့ ငတ်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ခန္ဓာ ရေငတ် ဝိညာဉ် ရေငတ် စသည် ကျွန်တော်တို့ ကြုံတဲ့အချိန်မှာ ခရစ်တော်သခင် ဆီသွားပြီးမှ အမြဲတမ်း ခရစ်တော်သခင် ဆီမှာ ကျွန်တော်တို့ အားလုံး အပ်နှံရမယ်။ ဒါဆိုရင် ခရစ်တော်သခင်က ပြန်လည်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒုက္ခ အခက်အခဲတွေ ကျွန်တော်တို့ ရေငတ်တယ်လို့ ငတ်တဲ့ ဘဝ အခက်အခဲတွေကို ပြန်လည်ပြီးတော့ သူဟာ ဖြည့်ဆည်းပေးမယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ရမယ်။ Zungzal nunnak cu Khrih sin lawng um. Cucaah nunnak ti cu kan lungthin chungah le kan nunnak chungah fiangte a um khawh nakhnga mah nunnak ti cu kanmah lungthin chungah kan chiah lai. Cucu nihin ah Baibal hlun chungah Exodus Baibal chung zong ah kha tha tein kan hmuh. Cucu zeidah a si? The virus of and complaining ဒါဟာ အင်္ဂလိပ်လို ကျွန်တော်တို့က ညည်းညူတယ် တခါတလေ ဘုရားကို အပြစ်တင်တယ် ဒါဒီဒါဒီ အားလုံးဟာ ကျွန်တော်တို့ ဘဝဟောင်းကို စွန့်လွှတ်ရမယ်။ ခုချိန်မှာ လန် လန်ကျန် ဝါတွင်းချိန်မှာ ဒါဒီ အားလုံး မိမိကိုယ်ကို စစ်ဆေးပြီးမှ ဘုရားသခင်ကို အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ အပ်နှံနိုင်အောင်နဲ့ ပြောင်းလဲနိုင်အောင် cucaah nihin ulna chan zarh thumnak chung te ah hin Baibal kan relmi vialte kan nunnak Khrih nunnak ti kha din khawh i zuam cio usih. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Khuaruahhar ngun phanat le tuanbia dangdang hna cauk chungin tikulh i a ummi hna tuanbia ngai cio hna u sih. Rili laifangpi ah hin tikulh pahnih a rak um. Atu ahcun ahohmanh an um ti lo. Pakhat a min ah Istia ti a si i a dang pakhat a min ah Wistia ti a si. Istia ahcun tlang tampi a um i lung in a khat. Wistia cu hmunrawn a si i tlang a um bal lo. Hlanlio ahcun hi tikulh hna ah hin mi an rak um. Istia tikulh i a ummi hna cu Istians an ti hna i Wistia i a ummi hna cu Wistians an ti hna. Istian mi hna cu an ṭhawng. An vawlei cu lung cun khatkaw sui le ngun le thir hna kha an chuak. Mah thilri hna hin thil tampi an ser i Wistian mi hna sinah khan an zuar. An tupi chung i a ummi thing in tinbaw tampi kha an ser. Cun thilpuan zong kha an ser fawn. Wistian mi hna nih cun caw tampi kha an zuat hna i ei awk thilri tampi kha an cin. Cu an cinmi thil hna le caw hna kha Istian mi hna sinah khan an zuar. Istian mi hna sinah khan tinbaw an cawk. Cu tinbaw cun thil kha an kuat hna. Tinbaw in ngatlaih zongah khan an kal. Wistian mi hna le Istian mi hna cu an i nuam ngai hna. Rawl ei awk a za in an ngeih i tangka zong a za in an ngeih cio hna. An zaw bal hna lo. Cun an fale caah sianginn ṭha ngaimi an ngei fawn. Tikulh pakhat le pakhat an i bawm. Wistian mi hna nih thil cawk an duhmi paoh kha Istian mi hna sinah an cawk. Istian mi hna zong nih Wistian mi hna sinah rawl kha an cawk ve. Zeicahtiah thlai kha an cing kho lo. Cun caw zong kha an tikulh cu lung in a khah caah an zua kho lo. Kum tampi cu dai tein an um hna. Cun nikhat cu siangpahrang bong an timi Istia miṭhawngpa nih a mifim kha a pumh hna i hitin a ti: Caw man a kai tuk, hi Wistian mi hna nih a man tam tuk an ka lak tiah a ti. Hitin an leh: Siangpahrang bawipa, a hmaan ko. Asinain Wistian mi hna nih kan caw an zaw dih an ti. Tampi zong an thi i a tangmi hna kha man fak deuh ngaiin an zuar hna tiah an ti ve. Siangpahrang bawipa nih vei tiah a vun ti hna. Nan chimmi cu a hmaan ko, asinain zeiruang ah dah kan cawk ti kun hna lai? An tikulh ah hmun bite pakhat kha caw hna usih law kanmah tein caw zua ve hna usih tiah a hun ti ṭhan. An kan zorh duh pek lai lo, mifim pakhat pa nih a vun ti. Asiloah vung kal usih law vung i lak ko usih ca tiah a vun leh ṭhan. Tinbaw ṭhaṭha pei kan ngeih ko cu, kan kal lai i kan doh hna lai tiah a vun ti hoi. Cu a si caah Istian mi hna cu ral doh kha an i tim cang. Wistian mi hna sinah khan rawl tampi an cawk i ṭha tein an chiah, an kilkawi. Wistian mi hna nih hi kong hi zeihmanh an thei lo. Cu a si caah an timhlamhnak kha a ngaih in an ngei lo. Thil kha tlamtling a si tikah Istian i Istian an siangpahrang King Bong nih Wistian i an siangpahrang King Hu sinah khan ca a kuat. Mah hi a cakuat cu a si. Dear Hu, na caw man a fak tuk, na tikulh zong a cheu tluk cawk kan in duh. Zeicahtiah kan kanmah tein cawzuat kan duh. Zeizat dah na hauh lai? Bong, tiah a ti. Zarhkhat hnuah a phi a ra. A lehnak a phi cu mah hi a si. Dear Bong, a si kho lai lo. Hu, siangpahrang Bong cu hi ca a rel tikah a thin a hung ngaingai. A mifim pawl kha a auh ṭhan hna i hitin a ti hna. Atu cu kan doh cang hna lai, zeicahtiah kan halmi hna an ram kha an kan pe siang lo. Cu a si caah kan kal lai i an tikulh dihlak in kan lak lai, a ti hna. Mifim mi hna nih hitin an ti ve. King Hu siangpahrang kha kan thah lai i King Bong siangpahrang nih tikulh a pahnih in a uk lai an ti. Cutikah mi vialte kha an tli i raldohnak hla kha an sa pah. Siangpahrang pa nih tinbaw kha ralring tein a umter hna. Cutikah raldo dingmi pawl nih an tinbaw kha Wistia lei ah an mawngh. Wistia mi hna nih Istia i a rami tinbaw ralkap khat tein an um kha an hmuh tikah an khuaruah a har tuk. Cucaah rianrang tein Istia ralkap doh awkah an tli ve. Caan saupi i dohnak a um. Cutikah Istian mi hna nih rianrang tein an tei hna lai timi kha a rak si lo. Wistia mi hna zong nih khan ralṭha ngaiin an rak doh ve hna. Chunnitlak an i tu i an kap hnih in mi tampi an thi. Ni a hung tlak in i dohnak kha an ngol. Hi zong ah hin an i dohnak cu a dih rih lo. Asinain Wistia mi hna cu dinh kha an duh. Cu lioah cun King Bong nih Istia ah ralkap tampi kha cah a duh ṭhan. Zeicahtiah a mi hna tampi an thi i ka sung sual lai ti a phang. Istia i pa vialte kha a cah hna i raldoh kha a fial hna. Tarlawng kha khua ah a chiah hna. Ni tlawmte hnuah Istia in mi tampi kha tinbaw in an ra. Nu hna le ngakchia hna le patar lawng kha an kaltak hna. Cun raldoh an thawk ṭhan. Tutan ahcun fakpi in an i doh hna kaw Wistia pawl cu an sung. An siangpahrang King Hu kha a thi. King Bong siangpahrang pa zong kha hma an hmuah i a thaizing ah a thi ve. Wistia mi hna cu tlawmte lawng an tang cang, zeicahtiah nu hna hmanh nih khan pa kha an bawmh hna. Istia mi hna cu Istia ah khan an kal ve cang. Anmah zong mi tam tuk an thi ve. Istia mi hna nih khan Wistian mi hna nih rawl an kan kuat lai tiah an hngak ko. Asinain Wistian mi hna nih khan an caw tam tuk an thah, an lo hna zong kha ral i doh lioah duah a si i a kaang dih. Cucaah rawl zeihmanh a tang ti lo. Cucaah zeihmanh kuat awk a um lo. Culengah minung an tlawm tuk cang i Istian mi hna sinah kuat awk rawl kha an khong kho ti lo i an zuar kho fawn ti lo. Cutikah Istian mi hna cu rawl loin thih an i zal cang. A hnu bik ahcun Wistia ah kan kal lai i rawl kung kan cing lai ti a si cang. A pakhatnak ah Wistia i a tangmi minung hna kha an thah dih hna i thlaicin le cawzuat kha an i zuam. Asinain thil sining an hngal lo. Thlai an cinmi zong a kheu lo i caw hna zong kha an thi fawn. Cun amah zong rawl ei awk a za in a um lo tikah an zaw dih. Pa hna cu tlawmte lawng an tang cang caah mino tlangval hna nih upa a simi hna an fanu le ṭhit awkah an za ti lo. Cu a si caah nauchuak an tlawm tuk. Mi tampi an thi. Cu a si caah Istia mi hna cu an tlawm chin lengmang. Kum tlawmpal te hnuah Istia mi hna cu an thi dih. Curuangah an tikulh cu thetse rawn ah an i cang. Kingbong siangpahrang nih khan ral rak tho hlah, ral rak tho hlah selaw cu tikulh hna ahcun mi hna nih nuam ngaiin khua an sa hnga. Cu a si caah ral thawh i doh hi cu thil ṭhalo taktak a si. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. A dikmi dawtnak cu ṭihnak vialte kha a ṭhawlpiak. Dawtnak cu ṭihnak vialte kha tlauter dingin thazaang ṭhawnnak a pemi thil a si. Nangmah cu mi pakhat kha dawtnak taktak in na duh ahcun fahnak in ding a ṭih lo, pumpek ding zong a ṭih lo, pekchanh awk zong a ṭih fawn lo, harnak in ding a ṭih lo, caan a dih laimi zong a ṭih lo. Zeizongte ngol kha a ngamh, fahnak in a ngamh, zeizongte ah pumpek a ngamh. Dawtnak taktak in a daw lomi hna cu fahnak an ing ngam lo, mah ṭhathnemnak ngol ding zong an ngamh lo, harnak an ingtuar ngam lo. Cu mi hna cu dawtnak taktak an ngeih lo caah ka dawt ko a timi caah pum aa pe ngam lo. Cu mi hna cu a dikmi duhdawtnak kha an ṭih. Dawtnak he a hlatnak ah an hrial. Sining hmuhsaknak hnu an zulh. Dawtnak kha hnulei an chit. Dawtmi caah fahnak in lai kha, mah ṭhathnemnak ngol lai kha a ṭihmi hna cu a nuammi chungkhar an ser kho lai lo. Zeicahtiah dawtnak taktak an ngeih lo caah a si. Cu mi hna cu mah ca lawng an ruat tawn, an ral a chia tawn. Dawtnak taktak a ngeimi hna nih cun an dawtmi caah a ngan ngaimi pumpeknak zong an tuah kho. A nganmi duhdawtnak a ngeimi hna, dawtmi caah pekchanhnak tampi a pe khomi hna lakah pariatnak Edward Siangpahrang 1890 kum li in 1970 kum hnih cu a cung bik pakhat a si. Amah cu mi sawsawh nuhmeinu te Miss Simpson kha dawtnak taktak in a rak duh. Cu lio England ram upadi ningin siangpahrang chungkhar a simi Edward siangpahrang cu mi sawhsawh nu he ṭhitumnak nawl a rak ngei lo. Lehthah a duh a si ahcun siangpahrang sinak kha a hlawt a hau. Edward pariatnak siangpahrang cu siangpahrang sinak le a dawtmi kha an thimter tikah a dawtmi tu kha a rak i thim. Cucaah 1936 kum December ni hra ah siangpahrang cannak in a rak i din. Huham nawlngeihnak, chawva rumnak he a tling cikcekmi siangpahrang inn kha kaltak khawhnak cu dawtnak taktak a rak ngeih lo ahcun a si kho lo. Amah i a nganmi kaltaknak, dawtnak cu tuanbia history ah biapi ngaimi a rak si. Chungkhar ngei cangmi hna zong Siangpahrang Edward pariat bantukin dawtmi caah pumpek ngammi dawtnak phun kha ngeih ve a hau. Thangṭhat awk tlak dawtnak phun a si. Chungkhar kong kha saduhthahnak in ser khawh a si lo. Minung tampi cu duhdawtnak kong ah saduh an that tawn. Duhdawtnak kong kha an intuar duhdawtnak kong kha an intuar ṭheo. Duhdawtnak kong kha theih duh ngaiin an ceih tawn. Asinain a duhdawtmi caah nunnak cheuh ding le a sung pek ding pekchanh ding tu cu lung awṭawm in an um tawn. Hnulei ah an sip tawn. Dawtnak he kuttong in an i hlat tawn. Dawtnak le chungkhar ngei hna nunnak cu vawlei le van bantuk a rak i thleidan kha an theih tikah saduhthahnak in chungkhar a rak sermi hna cu fawi tein an i ṭhen i an rawk ṭhan zau kha kan hmuh tawn. Dawtnak le chungkhar kong cu ṭhen khawh hlat khawh a si lo. Biatakte dawtnak taktak in duh hnu lawngah pakhat le pakhat cungah caan sau pekchanh khawh a si lai i ngaihthiam khawh a si lai. Mah nunnak kha cheuh khawh a si lai. Chungkhar kong ṭuanvo zong pakhat le pakhat an i cheu khawh lai. Saduhthah in chungkhar a sermi hna nih teinak an hmu bal lai lo. Kuttongh taktak nunnak in hrambunh lawngah chungkhar ser awk a si. A sung pek fahnak in mah duhnak hlat awk a ṭihmi hna cu duhdawtnak a ṭihmi hna an si. Zeicah kan ti ahcun a duh taktak ahcun pumpek in aa pekchanh taktak lai caah a si. A nuam i teinak a hmumi chungkhar si na duh a si ahcun pekchanh le pumpek khawh naa zuam lai. Chungkhar kong cu ṭhit ciami thilpuan a si lo. Teima in i ṭhit hnu ah hruk dingmi puanthar pakhat a si. Chungkhar kong cu thil ciami pangpar kual pakhat a si lo. Mah pumpak nih thil hnga dingmi pangpar tete an si. Chungkhar kong cu um colhnak caah an sak lim ciami inn pakhat a si lo. Inn pakhat a chuahnak dingah i zuam in an sak dingmi thilri pon a si. Chungkhar nunnak ah lunglawmhnak le ngaihchiatnak an umṭi zungzal. Lunglawmhnak lawng kha na duh i ngaihchiatnak kha na ṭih a si ahcun hninsi pangpar dawhnak lawng kha na uar i hninsi hling hna kha a ṭihmi he naa lo lai. Rose par dawhnak kha na tlaihchan ahcun a hling zong kha na hmaitonh ngam awk a si. Pangpar phahmi lam cungah zungzal in lamh a duhtu hna, a nuam zungzalmi nunnak lawng kha aa ruahchanmi hna caah chungkhar nunnak lamthluan ah harsatnak he an i ton caan ah ngaihchiat lungrawhnak a chuak kho. Chungkhar nunnak lamthluan ah thlizil te he tonthiam a si bantukin a fakmi thlichia a hrangmi he zong i pah a si ve tawn. Teinak lunglawmh mirhnak he tonthiam a si bantukin ngaihchiat sunghnak mitthli he zong i pah a si ve tawn. Dawtmi caah, fale caah, innchungkhar dihlak caah ngaihchiat sunghzatlaknak he i pah sual a si tawn. Hmaiton i pah dingah timhcia in um awk a si. A ṭha bikmi thil lawng aa ruahchanmi hna cu teinak a hmumi chungkhar kong ser khawhnak caah harnak tampi a um lai. Zeicah kan ti ahcun chungkhar nunnak cu zungzal in a din khawh lo caah a si. Sihmanhsehlaw a dikmi duhdawtnak in nu le va hna cu pakhat le pakhat zaangfah zawnruahnak tein an i dawt a si ahcun chungkhar kong i harsatnak vialte kha an lonh khawh hrimhrim ko lai. Pakhat le pakhat thazaang i peknak. Nu le va hna cu chungkhar kong nunnak lamthluan ah harsatnak tampi he an i tong hrimhrim lai. Cu tikah caan khatkhat cu lungdong le hnabei dongh caan zong a um ko lai. Pakhat a lung a dongh caan le hnabei a dongh caan ah pakhat nih thazaang pek thiam a herh ngaingai, hnemh thiam a herh ngaingai. Pakhat le pakhat, khat le khat i peknak cu chungkhar kong ah fahnak hna, harnak hna lonhnak ah tampi a bawmh. Cucaah mithiang Paul nih pakhat le pakhat i bawm u tiah a chim. Pakhat le pakhat i bawm u tiah forhfialnak a tuah. Thessalon kuatkhat a ngan panga a hme 11. American tuanbia ṭial thiam minthang sayaci Nathanael Hawthorne cu a min a rak langh set lo hlan ah a rian a sungh ruangah fakpi in a lung a rak dong. Amah cu rian ngei lo a si caah lungnuam lo ngai in a um tikah a nupi Sofia nih a rak theihthiam piak i thazaang a rak pek. Sofia nih cun ka dawt aw, lungnuam loin um hlah. Na ṭial duhmi thazaang na ngeih deuhmi tuanbia hna kha teirial in ṭial chih ko. Chungkhar eidin kongah phang hlah. Keimah ka khonmi tangka tein chungkhar eidin hruk-eih caah cun a za ko lai. Ka dawt, a ṭha bikmi tuanbia na ṭial khawh te ko lai tiin hnemhnak thazaang a rak pek. A nupi Sofia hnemhnak thawngin Nathanael Hawthorne cu a tha a tho ṭhan colh. Zumhfeknak, ruahchannak khat lak he tuanbia hna kha a ṭial ṭhan i a rauhhlan ah tuanbia ṭha bik a rak chuah kho i vawleicung minthang caṭial thiam sayaci ah aa chuah. Nu le va nunnak ah pakhat le pakhat hnemh le thazaang i peknak in teinak nganpi hna hmuh khawh a si. Pakhat a lung a dongh lio caan le teinak a hmuh lo caan hna ah a dang pakhat nih hnem loin sualphawt biachimnak te hna cu santlai lomi a si. Harnak lawng a chuahter chin. Pakhat le pakhat i hnemh le thazaang i pek thiam a hau timi philh hlah u sih. Zaangfah a thlummi thazaang i peknak bia cu ngaih a nuam i thazaang a siter taktak. Zaangfahmi thazaang peknak bia cu dawtnak hmelchunhnak a si i dawtnak nih a sersiam hna a ti. Korin kuatkhat a ngan pariat a hme pakhat. Chungkhar i harnak ton caan ah pakhat le pakhat mawhchiat, ralsermi nakin pakhat le pakhat dawtnak in thazaang pek i hnemhnak lawng nih santlaimi a si. Mi zeipaoh nih zaangfahmi, ngaih nuammi bia lawng theih an duh ciomi a si. Lehnak nem nih thinhunnak a damter, biahrang nih cun thin a phawh. Ṭhatlonak a tuahtu lei nih lungthin kha a khuai tawn. Phungthluk bia a ngan 15 a hme pakhat in panga. Biathlum cu khuaihliti bantuk a si. Nunnak caah a thlum i pum caah damnak a si. Phungthluk bia a ngan 16 a hme 20. An rum ko nain duhdawtnak a ngei lomi innchungkhar cu a nuammi innchungkhar an si bal lo. Misifak an si ko nain zaangfah zawnruahnak a ngeimi innchungkhar tu cu a dai i a nuam zungzal. I sik lengmang bu i puai tuahnak inn i umnak cha cun daite i buhṭhing pei khat ei a ṭha deuh. Phungthluk bia a ngan 17 a hme pakhat in pahnih tiah a ti. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.